Шупашкарта ревизор пулчӗ. Сӑмах ҫӗршыв каналӗнчи «Ревизорро» кӑларӑма ӳкерекенсем пирки пырать. Кӑларӑм эфира тухнӑ хыҫҫӑн чылай шӑв-шав ҫӗклерӗ. Халӑх апат-ҫимӗҫе мӗнле тата мӗнрен хатӗрленине пӗлме пултарчӗ. Апатланӑва йӗркелекенсем пӗтӗмлетӳсем туни. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Программа ертӳҫи Елена Летучи хӑйӗн шур перчеткипе кашни кӗтесрех тусан шӑлса кӑтартать. Апат хатӗрлемелли вырӑнта йӗркене пӑхӑннине тӗплӗн тӗрӗслет. Малтанах «Ревизорро» Ехрем хуҫа ресторанта пулнӑ, анчах та вӑл тӗрӗслев витӗр тухайман. Унтан Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ Университетская кафене ҫитнӗ. Тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн нимӗнле кӑлтӑк та асӑрхаман. Алӑк ҫине «Одобрено Ревизорро» ятлӑ наклейка ҫыпӑҫтарнӑ. Уильям Кейт Паб та «Ревизорро» кӑларӑм ертӳҫин кӑмӑлне кайман. Ҫитменлӗхсем пурри кафе-ресторанта ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, вӗсене тӗрӗслесе тӑракансен яваплӑхӗ те паллах. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра Роспотребнадзор Чӑваш Республикинчи управленийӗ апатлану вырӑнӗсенче ҫирӗп тӗрӗслевсем ирттерӗ. Республикӑри экономика министерствин пай пуҫлӑхӗ Инна Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, ревизорро сӑнав витӗр тухайман кафесемпе ресторансем юсав ирттериччен вӑхӑтлӑха хупӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.